Takkalupa maneng urane, tugasta idi makkunrai mapparingerrang, mappaleppa. Nekia carana mappaleppa dalam kitab yang ditulis oleh Anre Gurutta Wahbah Zuhaili, Al-Mu'tamad fi Fiqh Syafi'i. Faslun mawani'u fis shalah. Engka siddi passaleng koro narampe gurutta, tata cara mapparingerrang idi makkunraie. Nasaba elo oninna hadese isuraki mappaleppa, nakke de tu tau mappaleppa bawang. Kasengammani mappaleppaki paringerrangeng imangnge pada narekko mappaleppaki molliki pabbalu kaju. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Tsumma alhamdulillah. Salatan wa salaman ala habibinal Mustafa, sayyidil mursalin, Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jamaah maghrib yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sininna pappujie napunnangi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Puang iya engkae pancajiwi sininna engkae ri langi'e, makkotoparo sininna engkae ri lebo'na tanae. Puang iya engka mabbere sunge nennia pattentui umuru'na seddi rupa tau. Puang mabbere lasa nennia mappajjappa. Mammagi-magi atudangetta ri laleng onrong napuriona, mancajiwi pattampa barakka, mancajiwi panginri pammase. Saba nassabari napassalamaki Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala ri dua wanua, iyanaritu lino nennia ahera. Amin ya rabbal alamin. Salawat nennia passalama sukku lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli. Salawat iya engkai riakkiringeng lao ri ale malebbi'na Nabitta, tentu tampu dua tellu barakka. Immaki barakka ri lino, makkotopa barakka ri esso ri monrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satu barakka'na ri ahera, iyanaritu mancaji tanda matti. Orang-orang yang gemar bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nanti di hari kemudian diberikan tanda, iwerengngi tanra sehingga narekko natuju mataki malaika'e, itappa makkedai palabe'i umma'na Nabi Muhammad. Makkotoparo matti, narekko melo'ni ripatettong, melo'ni ripaddeppungeng sininna umma sellengnge, maka Rasulullah hanya mengenali tanda yang dimiliki oleh orang-orang yang benar mengikuti sunnah Rasulullah, termasuk orang-orang yang gemar bersalawat kepadanya. Allahumma salli. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentu idi umma sellengnge mabiasani marengkalinga ceramah. Bahkan di Pangkajenne ini bisa dibilang De nangka napettu, de nangka napettu lalenna siwenni, mesti masjid itu engka pengajianna. Tapi kadang-kadang iyaro aga-aga riengkalingai wettutta ri laleng masigi samanna sedding tenna pappineddingngi, nakia sisenna messuki pole ri masigi'e, tedde manengngi. Tedde manengngi. Na benengnge tu passafarie. Benengnge tu passafarie monro maneng ero paddissengeng engka nengkalinga, urasa mancaji sarjana manekki. Tapi iyaro anu irengkalingai de natammaneng ri aleta. Iyana mancaji paggoncing, aga mancaji pallese pasilengengngi barakka'e. Barakka'e. Makanya itu ketika kita mengikuti safari itu, usahakan narekko muttamani masigi'e, ipakessingi nawa-nawai, maka kirimkan suratul Fatihah kepada tiga kelompok. Akhir nomor siddi, Fatihah untuk Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sibawa keluargana, sahabatna, to engke maccinrai. Kemudian kelompok yang kedua, iyanaritu orang tua kita, baik yang masih hidup ataupun yang sudah meninggal. Yang ketiga, iyanaritu sininna guru-gurutta. Semua orang yang berjasa, yang pernah mengajari kita ilmu, riniakeng toi kiringi Fatihah. Namammagi-magi ero mabbarakkai anu rengkalingai, sehingga Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala simata nainrikki ri decengnge. Sehingga iyaro atitta, iyaro parengngeretta sisompungngi sibawa Puang Allah Ta'ala. Magi je idi rupa tauwe na biasa mupaki pugau dosa. Tidak hanya manusia itu punya kelemahan dan manusia itu punya potensi untuk berbuat dosa, tetapi engka masalah maraja, iyanaritu mappettui parengngerangnge lao ri Puang Allah Ta'ala. Benengnge simata engka sisompung matteru iyaro parengngerangnge sibawa Puang Allah Ta'ala, na dena gaga tau pugau anu masalah, dena gaga tau pugau dosa, tapi ada namanya khilaf. Kapan manusia disebut khilaf? Narekko mappettui parengngeranna sibawa Puang Allah Ta'ala. Ko engka mui sisumpung parengngeratta lao ri Puang Allah Ta'ala, maka kita selalu berada jalan yang benar. Dari makkuannaro, maka kita perlu meningkatkan kualitas ibadah. Baik itu yang bersifat ruhani ataupun yang bersifat jasmani. Nasaba mancaji laleng, pabbukka laleng, narekko ripahangi madeceng syariat. Dua tellu tu pakkasiang, biasa mompo persoalan ri pallaungetta idi rupa tauwe. Maka salah satu jamaah, jamaahna anre gurutta Syekh Majdi Asyur, salah satu ulama di Mesir, engka nengka wettu mappangajiangngi, engka jamaahna makkutana. Dan ini ada tiga persoalan yang ditanyakan. Dan saya yakin tiga persoalan ini biasa moto rilolongeng ri pallawangetta idi ri tana Ogi. Apa itu? Permasalahan yang pertama iya nakkutanang iyaro jamaah iyanaritu makkeda, "Ya Syekh, usolli fi sholati zuhri." Massempajang loroka, massempajang loro berejamaka ri masigi'e. Wa nasitu an atawadda. Nekia mattengngakka ro massempajang berejama ri masigi'e, mattengngana massempajang berejama, nappa uwengngerang, Allah, mappiga, depa pale pura majjenne. Ini jadi persoalan. Makanja'ni, apalagi narekko labettoni siraka. Makkutana iye jamaah, "Wa ma hukmu dzalika ya Syekh?" Aga hukumna? Apa hukumnya ini? Makkedai gurutta, sitongenna tu, muni sisebbu raka rifugau sempajangnge, narekko degaga kenne maddioloi, de nanessa. Upakkasekki pemeng. Muni sisebbu raka sempajang tafugau, narekko de naddioloi jenne, yarega narekko degaga wae jenne takkatenning, de nanessa itu sempajatta. Maka solusi yang diberikan oleh gurutta, pessuki pole ri jamaah. Makkedaro jamaah, tabe taparajangka dampeng, Syekh. Nairo wettue, meloka messu pole ri jamaah, masiri-sirika sedding. Nasaba narekko tettongka wasai bere jamaah, najelli manengki tauwe. Nasitai-taiki. Makkeda gurutta, lebbi itu masiriko ko Puang Allah Ta'ala daripada masiriko ko padammu rupa tau. Jadi lebbi itu siri e lao ri Puang Allah Ta'ala daripada sirita lao ri padatta rupa tau. Maka solusi yang diberikan gurutta, essuki pole ko masigi, keluar dari barisan jamaah. Wedding jaji narekko masitta mokki messu, to majjenne sipemeng, irapi mopa bere jamae. Masih ada yang bisa kita dapat daripada monroki sibawa pabbere jamae, tettokki, tettokki, rokoki, rokoki, sujuki, sujuki, nakia de naengkai Puang Allah Ta'ala. Nasaba degaga jenne. Ini masalah yang pertama. Wedding jaji mancaji hikmah. Ko messuki pole barisangnge, ini menjadi hikmah. Naissengngiro silessureng selletta, makkeda, "Oh, ternyata pale narekko rusak i jenne'e, akko rusak i jenne'e ko masigi'e, maka kita keluar, keluar dari barisan." Keluar dari barisan. Nah, dua tellu tu persoalan narekko messuki pole ri barisangnge. Dua tellu tu persoalan. Aga persoalannya? Maka barisan yang tadi kita tempati menjadi kosong. Kosong i barisangnge. Nah, jadi wedding ripakosong. Maka orang yang ada di samping kiri dan orang yang berada di samping kanan, ipajongkai ajeta tassisetta gangkanna sirapekeng. Ipajongkai ajeta gangkanna sirapekeng. Engka to persoalan, narekko imangnge mettu. Ini manjadi masalah. Magi narekko imangnge rusak jenne'na. Imangnge rusak jenne'na. Tentu harus engka tolai. Harus ada yang menggantikan imam. Maka tidak sembarangan orang itu monro monrinna imangnge, nasaba mancaji wakkili. Jadi de tu na sembarangan monro monrinna imangnge. Apa iya meca-meca kacete. Rusak mani jenne'na imangnge. Maka orang yang di belakang itu harus maju, melangkahkan kaki. Gangkanna de nasilempu sibawa pabbere jamaah e, nappa napatterru. Dia yang harus melanjutkan itu. Termasuk juga itu, narekko tassakkai bacana imangnge, sebenarnya orang yang di belakang itu pertama yang harus memperbaiki. Tapi narekko de napalai, maka orang yang di sampingnya, taniaro monri gora, taniaro monri gora. Orang yang ada di belakangnya. Nasaba aga tu kalelenna. Tassakka imangnge, engkaki mabela monri, tappa itu paggura maka loppo. Maka orang yang di sini, di belakangnya yang bertanggung jawab. Termasuk tu naparengngerangi gurutta. Mungkin satu saat nanti kita berjamaah, mabbere jamaah ki ku bolata. Idi oroane mancaji imakki, tappa rusak i jenne. Narekko rusak i jennetta ri wettu sujutta, Kalau rusak wudu kita saat sujud, usahakan tapattedde'i jolo ero jamata. Jangan sampai rusak i jenne'ta, metta ladde'ki, metta ladde mattajeng jamae, metta ladde sujud, makkeda mappanna seddi imangnge, metta ladde sujud. Ternyata de' memang ni gaga ko yolo. Pakkedde'i jolo, pakkedde'i. Ini sederhana, tetapi mungkin bisa terjadi. Nulle ro matu pakkajadiang ri pallawangetta. Narekko de' ripahangi, makurang angke'na. Kalau kita pahami ini kaidah-kaidahnya, iripahangi aturan-aturannya, maka kualitas ibadah kita bisa naik. Matanre angke'na nasaba engka paddissengeng riappunnai. Sisala tu paggalungnge, iyo paggalung degaga paddissengeng galunna. Ako melo'i mattaneng nataneng bawammi. Tapi sisala tu narekko paggalung macca. Naccule uwaina, naccule pupukna, naccule racunna. Ada waktu harus dipupuk, ada waktu urea yang bakengi. Ako meloki commo-commoki kapara urea yang bakengi, meloki penrei buana, yelesi Phonska. Paggalung macca naisseng. Ada waktu harus disemprot. Makkoto idi, narekko ripahangi engka paddissengeng agama ripunnai, sisala tu angke'ta. Nullero pada-pada mokki massempajang, pada-pada mokki pugau pakkasiang, neke sisala angke'na ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga pasileng paddissengetta. Jadi itu masalah yang kedua yang ditanyakan oleh jamaah tadi. Masalah yang kedua, makkedaro jamaah, "Ya Syekh, ra'aitul imam yaqumu fi rak'atil khamsati fi salatil asr." Engka to engka wettu mabbere jamaki ko masigi'e, massempajang bere jama assaraki. Na iyaro ripahangnge idi, iyaro jumlana sempajang assara'e patanrekang. Nakia yaqumu imam, tettong imangnge fi rak'atil khamsati, berdiri pada rakaat yang kelima. Bettuanna kan keliru ni. Sementara itu, dalam hadis nasengngi jamaah, kita harus mengikuti gerakan imam. Narekko roko imangnge, roko tokki, tettong imangnge, tettong tokki, sujud tokki. Ada hadisnya begitu. Pokoknya ini naseng pertanyaan jamaah. Makkeda jamaah, ko keliru imangnge, maka memang perlu kita mengingatkan. Dalam hadis Rasulullah disampaikan itu, "Idza nabakum syai'un fis shalah." Narekko meloki mapparingngerang ri lalenna sempajangnge, termasuk ketika menemukan masalah seperti itu, "Falyusabbihur rajulu wal yusabbiqun nisa." Jadi, wal yusabbih, bertasbih. Mattasebbe orane, wal yusabbiqin nisa, nakia mappaleppai makkunrai. Memang ini juga pernah kejadian. Dua tu sempajang na biasa ladde iya lupai rakaatna. Loro na assara. Loro na assara. Bahkan itu pura kejadian. Iyaro urane takkalupa manengngi, degaga paringngerangi, magi degaga makkeda subhanallah, degaga. Tapi iyaro makkunrai de to ga mapparingngerang, naissengngi makkeda keliru imangnge, keliru. Sehingga purana mabbere selleng imangnge, marukkai makkunrai. Makkutanaki, magi tamarukka? Samanna sedding limanrekka sempajangnge, magi taparengngerangi? Jadi narekko takkalupa imangnge, na de'tona gaga kesempatan untuk mapparengngerang, pada messuni pole ri masiji'e, aja na tamaggosip. Aja na tamarukka. Oh, imang dicarita. Pakkuniro, asal messuni isolini masiji'e, de'na gaga carita mati monri. Iyamiro riapparengngerangeng, Narekko mattengngaki massempajang berjamaah, natakkalupa imangnge, idi orane mattasebbiki. Begitu caranya. Subhanallah. Tapi yang paling afdal itu orang yang ada di belakangnya. Tabayangkan narekko semua jamaah puari, subhanallah, marukka. Wedding jadi kasi tasselengi mata. Siddina orang yang ada di belakang ini. Ini narekko ero monri takkalupa to, maka orang yang di sampingnya lagi. Takkalupa maneng orane, tugasta ini makkunrai mapparingerrang, mappaleppa. Nekia carana mappaleppa dalam kitab yang ditulis oleh Anre Gurutta Wahbah Zuhaili, Al-Mu'tamad fi Fiqh Syafi'i. Faslun mawani'u fis shalah. Engka siddi passaleng koro narampe gurutta, tata cara mapparingerrang idi makkunraie. Nasaba ero oninna hadese isuraki mappaleppa, nakke de tu tau mappaleppa bawang. Kasengammani mappaleppaki paringerrangeng imangnge pada narekko mappaleppaki molliki pabbalu kaju. Tidak seperti itu. Tapi ada caranya. Maraga carana iye. Naseng gurutta, siwalini kedo limatta. Pakkoni, siwalini kedo limatta. Jadi ternyata itu hanya satu yang gerak. Jari atautta ga, yarega jari abiota. Itu pilih salah satunya. Akko engka tau atauki, karena ada orang itu, kananna manu malessi, jadi kata lawan itu tadi ko kiritta, kebio-bio naseng ogie, maka kiri yang gerak. Tapi aja tapassamangi. Ada juga cara muppatta, tepuppa. Dan itu yang diajarkan, dena wedding naliweng tellu. Kalau sampai melewati batas itu, maka rusak sholat kita. Termasuk tu narekko makkakkaki, makataki. Atau makataki ri wettu massempajatta, wedding muatu makkakkaki. Tapi maksimal gerakannya itu tiga kali naseng gurutta. Narekko pale makate laddeki, engka carana. Karane-karane limatta mi ripakedo. Upakkassengki. Narekko pale makate laddeki, karane-karane limatta mi tapakedo, aja tapaccinrolai sikkuta. Aja tapaccinrola sikkuta. Akko maccinrola sikkuta kedo maksimal tiga kali gerakan itu. Tapi narekko kareme-kareme limatta, kareme-kareme limatta ripake, tidak ada batasannya itu. Itu kan batasannya. Makate i cekko'ta, tagakkanni, gerakkan saja jari jemari ini. Makate inrota, tagakkanni. Iya memang jadi persoalan, narekko bali tudangetta, makate idi kakkanni. Iya memang jadi persoalan. Rusak i sempajatta. Aleta tona takakkang. Jadi maksimal tiga kali gerakan itu naseng gurutta dalam kitab itu Al-Mu'tamad fi Fiqh Syafi'i. Ini fikih Syafi'i yang saya maksud. Nasaba ero fikih mega tu rupa-rupanna. Mega rupa-rupanna. Ada Hambali, ada Hanafi, ada Maliki. Nah, iya mabiasa dipake idi ri tana Ogi. Nasaba ada dua pesantren terbesar di Sulawesi Selatan ini yang terkenal, Gurutta Sade As'adiyah Sengkang, Gurutta Ambo Dalle, Dede Mangkoso. Nah, Gurutta Ambo Dalle, kumato Sengkang magguru, Gurutta Sade tu natattala muridna, Gurutta Kali Sidenreng magguru mato Gurutta Sade. Jadi ko Gurutta Kali Sidenreng taccinrolai, Gurutta Junaida Bone taccinrolai, berarti fikih Syafi'i tapake. Fikih Syafi'i tapake. Ini perlu juga kita sampaikan. Nasaba niga na misseng baja sangadie, kita menemukan perbedaan-perbedaan. Taparewa ri aleta, nulle ro, ellengi gurunna. Aja mo tamaci, apalagi tapakafiri tauwe, apalagi tapassala tauwe. Nulle ro kapang engka gurunna tau laingnge. Depa na ridapi idi, nasaba iyaro mai biasa riaccinrolai idi ri tana Ogi, fikih Syafi'i. Fikih Syafi'i. Dia pura napagguru-gurutta.